Ay, qué padre. Jinjan y Monkey son las mejores amigas. Se quieren mucho. Ay, joder. Ay, qué súper padre. Jinjan, Jinjan. Ya, quita, quita. Es que ¿cómo se llama esta raza? American Stanford son muy nerviosos. Esa es su característica. Y la característica principal de los belgas, de los pastores belgas, es la obediencia. Entonces, no todos los perros son iguales. Sin embargo, todos los perros merecen ser amados. ¿Ok? Bueno, que tengan linda tarde.